Prynhawn da, a chroeso I Carlam Cymru a gyfer ail sesiwn Cemeg, hyn o Cemeg TGAU gyda Mr Mason o ysgol gyfun Bryn Tawe yn Abertawe. Bydd y sesiwn heddiw yn para tua 3/4 awr, lle bydd Mr Mason yn mynd trwyddo y cynnwys perthnasol gyda'r ystyr Adweithiau cemegol ac egni. Os mae da chi unrhyw cwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran holi ag ateb, a byddwn yn ymdrechu wedyn I ateb eich cwestiwn mor gynt a phosib. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio, a wedyn bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-sgol o dan yr ardal Carlam Cymru. Na ni, diolch yn fawr Mr Mason, bant a chi. Diolch yn fawr. Fel yn sôn fyna, ni'n wneud yr uned adweithiau cemegol ac egni fan hyn. So, falle I rai o'n chi sy'n mewn blwyddyn 11, chi heb cyffwrdd o hon eto. Mae fe'n uned eitha bach, okay? Os chi'n gwneud gwyddoniaeth dwyradd, uned 5.4 a uned 2.4 ar gyfer gwyddoniaeth trifflig. Mae fe mor bach fel arfer yn ni'n treulio cwbl o wersi yn neud e. Tyfu bach o sgiliau mathemategol ar gael. Felly ar gyfer y sesiwn yma, y peth gorau, os ni'n gallu gwneud yn siŵr bod da ni papur a pen yn barod I wneud tyfu bach o waith. So byddwn ni'n gwneud tyfu bach o waith llunio a wedyn tyfu bach o cyfrifiadau cemegol wrth i ni ceisio datrys problemau gyda cyn-bapurau. Mae croeso I chi hefyd I cael cyfrifiannell, byddwn awgrymu bawb I cael y cyfrifiannell mwyn gweithio ar y cyfrifiadau cemegol. Neu os chi'n gallu gwneud mas yn arbennig o dda yn eich pennau chi, ewch ati I wneud y ffordd yna. Okay. Fel ein sôn, unrhyw cwestiynau, drwch nhw yn y chat a bydd ni'n ymdrechu I gallu ateb nhw mor gorau a ni'n gallu. Os chi yn gwylio hon fel recordiad, bydd ni'n gobeithio wneud yw byddai'n rhoi syniadau I chi o pryd I roi pause ar y fideo a pryd I ddechrau os chi moyn mynd dros yr atebion ac I rai sydd yn gwylio hon yn fyw, byddwn ni'n rhoi digon o amser I chi geisio wneud unrhyw cwestiynau ymarfer wrth I ni symud ymlaen. OK, so, y cynnwys fan hyn. Dyma'r datganiad y manyled, fel ni'n dweud, mae 5.4 ar gyfer treff neu ar gyfer dwbl neu 2.4 gyda'r un datganiad ar gyfer manyled. OK, mae'n edrych ar newidiadau tymheredd a trosglwyddiadau egni. Profilau egni adweithiau endothermic ac exothermic, so geiriau falle chi wedi clywed o'r blaen blwyddyn diwethaf. Y syniad yma o egni actifadu ar gyfer adwaith cemegol a cyfrifod newidiadau egni adweithiau gyda data egni bond. Dyma ble mae'r gwaith cyfrifo'n dod mewn. Lawr y gwaelod fan hyn, ni'n gallu gweld datganiad fan hyn mewn bold, sy'n meddwl ar gyfer y rai sy'n gwneud haen uwch. Mae'n dweud hefyd gallu cymhwyso I dilltwriaeth I cwestiynu mwy cymleth, lle defnyddir y data sydd ei gael I gyfrifo gwerth egni bond. Byddai'n dweud gwahaniaeth yna reit ar y diwedd wrth I wneud cwestiynau ymarfer. OK, so, yn gyntaf, adweithiau cemegol. Mewn unrhyw adeg cemegol, mae yna ail trefniant o'r atomau yn yr adweithyddion I greu y gynhyrchion. So, os ni'n cofio, yr adweithyddion yw beth sydd dyn ni cyn adwaith. So, yn yr enghraifft yma, Fe ac O2, so haearn ac oxygen. Ac y cynhyrchion, fan hyn, yw beth sydd dyn ni ar diwedd adwaith, okay, sef y cynnyrch, beth ni'n dymuno cael trwy adweithio o'r adweithyddion gyda'i gilydd. Ond dwi ddim cweit mor syml a beth ni'n gweld fan hyn. So, wrth I ni edrych ar y llun fan hyn sydd ni ar yr ochr chwith, ni'n gallu gweld, ar y dechrau, ni'n dechrau gyda y cyfansoddion, gall hon fod yn esiampl o H2O neu CO2. A beth sy'n digwydd fan hyn, mae angen I ni torri pob bond yn gyntaf I cael yr atomau ar ben ei hun, cyn bod nhw'n ail trefnu I ffurfio y cynnyrch ar y diwedd fel ni'n gweld lawr y gwaelod yma. Okay? Yn yr esiampl ar y dde fan hyn, mae'r haearn yn barod yn atomau unigol, ond mae'r oxygen yn bodoli fel O2, okay, O2, ac felly mae angen torri bob un o'r bondiau yma cyn I ni actually creu bondiau newydd yn yr Fe2O3 fel y cynnyrch. So, wrth I adwaith cemegol mynd ymlaen, mae angen rhoi egni mewn mwyn torri'r bondiau yn yr adweithyddion. So, os ni'n plotio hon, okay, a fi'n gwneud hon am reswm achos mae'n rhywbeth sydd angen chi wybod, cynnydd
yr adwaith fan hyn, a egni sydd gan yr adwaith. So mwyn torri unrhyw bondiau cemegol, mae angen rhoi egni mewn. So mae'n meddwl, mae'r egni ar y dechrau, mae fe goffa mynd lan rhywfaint. Okay? Does dim ots pa fath o adwaith, mae angen i egni cael ei roi mewn. Ar y degau, ni'n rhoi'r egni yma mewn fel gres, gall hwnna fod fel grysogydd Bunsen, neu fel baddon dŵr, neu hyd yn oed gall digon o egni cael ei cymryd o'r amgylchedd o'n gwmpas unrhyw adwaith, a mae hwnna'n mynd i torri'r bondiau. So mae'n dechrau bant gyda'r cynnyrch yma, mae angen i torri y bondiau yma sydd dyn ni. Ar ôl i'r bondiau cael ei torri, mae egni yn cael ei ryddhau wrth i'r atomau aildrefnu a chreu bondiau newydd. Okay? So fan hyn, fel ni'n neud yn cynnydd yr adwaith fan hyn, okay, gyda egni ar yr ochr, i ddechrau da, ni'n goffod rhoi egni mewn, a wedyn pryd mae'r bondiau'n creu, pryd mae'r atomau'n creu bondiau newydd, mae'r egni yn cael ei ryddhau. So mae'n dod lawr. A naill ai bydd yn dod lawr i'r pwynt yma, neu gallai fe dod lawr tymed bach yn is, ble mae'r egni yn dod allan tymed bach yn is. Gan i sôn am hwnna mewn y sleidiau nesaf. So, bydd profil egni, ar gyfer, a ni'n sôn fan hyn, mae yna syniad fan hyn o egni actifadi. So, pob tro ni'n neud adwaith, byddai'n neud cwbl o esiamplau fan hyn, naill ai bydd yn egni yn mynd lan fel hyn, a wedyn mynd ar draws. Neu, gallwn ni cael sefyllfa ble mae'r egni yn actually dod lawr a mae'r llinell yn dod lawr y gwaelod. A'r egni actifadi fan hyn yw'r egni sydd angen roi mewn mwyn dechrau adwaith. So fan hyn, mae'n sôn am dyma'r egni dechreuol. So os ni'n mynd ar draws i fan hyn, mae'n sôn am o'r pwynt A fan hyn, lan hyd at pwynt B, mae'r gwahaniaeth egni o fan hyn lan i'r top fyna, dyna'r egni actifadi. Mae'n Saesneg activation energy. So, yr egni sydd angen roi mewn mwyn actifadi'r adwaith, mwyn cychwyn yr adwaith bant. Okay? So, os ydych chi'n yr egni actifadi yw'r isafswm egni sydd angen mwyn cychwyn adwaith. Hwn yn bwysig iawn, fi'n rhoi seren ar bwys hon. Okay? So, byddai'n awgrymu bod chi'n ysgrifennu hon lan, hwn yn bwysig iawn, gallwn nhw gofyn i chi beth yw'r diffiniad ar gyfer egni actifadi. So, i chi gweld yn y dau esiampl lawr y gwaelod, dau gwahanol fath o adwaith sydd ni, ond mae'n dechrau bant gyda'r adweithyddion, so ble bynnag mae'r adweithyddion yn dechrau, i pen y brig, dyna'r egni actifadi. Yr un peth sydd ni lawr ar yr ochr dde yma, o pwynt A, fel ni'n dweud, i pwynt B, mae'r gwahaniaeth fyna rhwng yr adweithyddion a pen y brig yw'r egni actifadi. So, mae profil, gan i just mynd drosodd, gan i mynd nôl i'r pwynt yma. So, y ffordd gallwn ni'n feddwl am hon yw, os person lawr y gwaelod fan hyn, gyda pêl drod, fi'n offi defnyddio'r esiampl yma, beth sydd angen i'r person yma wneud mwyn cael y pêl dros y bryn? Wel, angen i'r person yma rhoi digon o egni mewn, nes bod e'n cyrraedd pen y bryn, a wedyn os mae'n just cyrraedd dros ble mae pwynt ba, bydd e'n dod lawr, a bydd yr adwaith yn bwrw ymlaen i ffurfio'r cynnyrch. Os nag oes digon o egni actifadi yn cael ei roi mewn, so yn llai na beth yw'r egni actifadi, efallai bydd y pêl yn dod lan fan hyn, a os bydd y pêl yn dod lan fan hyn ar y bryn, bydd yn actually dod nôl lawr. Felly, bydd yr adwaith ddim yn cychwyn. Bydd dyn ni yr adweithyddion. A mae hwn yn bwysig iawn mewn nifer o esiamplau. Mae angen rhoi swm penodol o egni mewn mwyn dechrau adwaith. Os nag ni'n rhoi digon o egni mewn, bydd ddim yn adweithio. So, enghraifft, pe bai ni'n adweithio acid hydrochloric gyda magnesium, bydd hon yn digwydd ar ben ei hun. So, does dim angen rhoi unrhyw egni mewn o gwbl fan hyn, oherwydd mae'n gallu cymryd yr egni sydd angen o'r amgylchedd mwyn cychwyn yr adwaith. So, gall hwnna fod y tymheredd ystafell. Ni'n meddwl, mae hwnna'n 25 gradd Celsius neu rhywbeth fanna, ond mae'n digon o egni fyna i ddechrau adwaith. Ond os ni'n adweithio acid hydrochloric gyda metal sydd tymed bach llai adweithiol, enghraifft haearn, efallai bydd ddim yn adweithio yn syth, a bydd angen gwrsogi hon, so rhoi'r egni mewn mwyn ffurfio'r cynnyrch ar y diwedd.
fan hyn, y proffilau egni i ni'n gallu cael, ar gyfer yr egni actifadi yma. Maen nhw wastad yn mynd lan ar y dechrau ac yn dod lawr ar y diwedd. Fel ni'n dweud, mae yna gwahanol pwyntiau, gallwn ni dod lan yn uwch na'r llinell yma neu'n is. So wrth labelu hon, dwi'n rhoi a fan hyn ar gyfer egni actifadi. A wedyn, gallwn ni cael llinell dychymyg, ar draws fan hyn, yn sôn am, wel, dyma ble o'n i'n dechrau gyda, byddai'n galw hon yn X. A wedyn, ar diwedd yr adwaith, wel, mae fe wedi diweddu lan, naill ai ar Y neu ar Z fan hyn. So, byddai'n gallu wedyn gweld beth yw'r newid cyflawn mewn egni yn ystod yr adwaith, trwy gweld beth yw'r gwahaniaeth rhwng X a Y neu rhwng X a Z. So o ble daw a ble aeth yr egni yma. So gallwn ni feddwl am cemegau fel storfa egni cemegol. Caiff yr egni hwn i storio mewn bondiau cemegol, a mae gan pob gwahanol bond cemegol gwerth penodol o egni. So os ni'n cymryd rhywbeth fel dŵr, H2O fel esiampl, dyma sut mae dŵr yn edrych. Hydrogen wedi bondio i oxygen, a oxygen yn bondio i hydrogen. So dau lot o bond OH. Ni'n gallu gweld, mwyn torri'r bonds na, mae angen rhoi 460 kilojoule per mol o egni mewn mwyn torri fe. Os nag ni'n rhoi digon o egni mewn, ni ddim yn gallu torri'r bondiau sydd rhwng yr oxygen a'r hydrogen ar naill ochr. Ond oherwydd mae dyn ni 2 bond OH, mae angen rhoi dwbl y gwerth yma mewn mwyn torri'r holl bondiau. Mae hwn yn bwysig pryd ni'n dechrau wneud y cyfrifiadau ar diwedd y gwerth yma. So, mae newidiadau mewn tymheredd yn digwydd yn aml yn ystod adweithiau cemegol. So, gallwn ni cael adweithiau endothermig neu adweithio exothermig. So, adwaith exothermig yw adwaith ble mae tymheredd yn codi. Y ffordd o fi'n hoffi meddwl am hynny. Adwaith exothermig yw un lle mae egni'n cael ei roi allan i'r amgylchedd. Exo mewn Saesneg, sef dechrau gyda X, so ni'n gallu meddwl am hon fel exit, a gyda exit byddwn ni'n mynd mas, so mae'r egni yma yn cael ei ryddhau i'r amgylchedd. Achos mae'n cael ei ryddhau i'r amgylchedd, mae'r tymheredd yn cynyddu. A mae esiamplau o rein unrhyw fath o adwaith hylosgiad, so ble ni'n llosgi rhywbeth mewn oxygen. So bydd adwaith rhwng glo neu olew a oxygen yn exothermic iawn. Dyna pam o'n i arfer defnyddio glo, a mae rai pobl dal yn defnyddio glo, mwyn cynhesu eu tai nhw. Ni'n defnyddio olew neu nwyon sy'n dod o olew i llosgi ar gyfer coginio bwyd, achos mae'n exothermic iawn i ni moyn tymheredd uchel ar gyfer gwneud y tasg yma. Mae adwaith endothermic wedyn, yw un ble mae egni'n cael ei cymryd i mewn o'r amgylchedd, sy'n achosi tymheredd yr amgylchoedd i lleihau. So bydd y tymheredd fan hyn gyda adwaith endothermic yn gostwng. Enghraifft fan hyn yw ammonium nitrate ac acid, ond enghraifft pob dydd, efallai, os ydych chi wedi mynd mas ar y biarth, a chi wedi cwmpo drosodd, a chi wedi mynd i'r derbynfa yn yr ysgol a dweud, mae 'da fi anaf ar fy mhenglin, a bydden nhw'n cael ice pack i chi. A beth sy'n digwydd gyda ice pack? Maen nhw'n cael y pecyn sydd yn nhw, maen nhw'n torri'r cemegau sydd yn ni ynddo fe, a beth sy'n digwydd fyna yw wrth i'r cemegau cymysgu, maen nhw'n dod at ei gilydd, mae'n adwaith endothermic a mae'r pecyn yn mynd yn oer iawn ac yn lleihau unrhyw poen i ni'n mynd i cael ar ein penglini. So, mynd dros unwaith eto, adwaith exothermic, egni'n cael ei roi allan yr amgylchedd, a'r tymheredd yn cynyddu. Endothermic, egni'n cael ei cymryd mewn o'r amgylchedd a mae'r tymheredd yn lleihau. Hwn yw'n pethau pwysig sydd angen chi wybod am yr uned yma. So, adwaith exothermic, egni cael ei ryddhau o'r amgylchedd, felly mae'r adwaith yn colli egni. Mae'r rhan fwyaf o adweithiau yn exothermic, enghraifft hylosgi neu resbiradaeth, a mae hon gwerth egni negatif, gan fod egni yn cael ei colli i'r amgylchedd. So gallwch meddwl am hon, egni gres, gallwch meddwl am hon yw'r egni sydd gan yr adwaith. Egni sydd gan yr adwaith yn dechrau fan hyn, mae angen rhoi egni mewn i torri'r bondiau yna, fel ni'n sôn ar y dechrau. Faint sydd angen rhoi mewn? Yr egni actifadi.
Okay? Sef yr isafswm egni sydd angen mwyn cychwyn adwaith. Wedyn, mae mwy o egni yn cael ei ryddhau. So, gallai roi fan hyn, egni mewn, yn tyfu bach, a egni allan yn fwy na hwnna. Okay? Achos mae fwy o egni'n cael ei ryddhau allan pryd mae'r bondiau newydd yn cael ei creu, mae hwnna'n meddwl bydd yr adwaith yma yn un exothermic. Os ni'n gallu gweld o'r pwynt dechreuol i lawr y gwaelod, beth sydd wedi digwydd fan hyn, ni wedi mynd lawr, so mae hwn yn mynd i bod yn gwerth negatif pob tro. So os ni'n gweld gwerth negatif amdano egni o fewn y adwaith, ni'n gwybod bod yn adwaith exothermic. Bydd adwaith endothermic gyda'r proffil egni yma. Okay? So unwaith eto, byddwn ni'r adweithyddion, mae angen i roi swm penodol o egni, o'r egni actifadu fan hyn, mwyn cychwyn yr adwaith. Ond pryd mae'r egni, egni mewn fan hyn, egni allan. So y tro yma, mae angen rhoi mwy o egni mewn na'r egni sy'n dod allan. Felly, ar y diwedd, mae'r egni wedi mynd o'r pwynt isel i pwynt uchel. Felly mae'r newid fan hyn yn newid positif, sy'n meddwl mae mwy o egni wedi cael ei amsugno mewn i'r adwaith nag sydd wedi cael ei ryddhau. So, caiff egni gres i amsugno o'r amgylchedd, felly mae'r cemegau yn ennill egni. Ychydig o adweithiau sy'n endothermic, so mae photosynthesis yn un enghraifft, ond byddwn ni ddim yn gweld lot o esiamplau o hon. Byddwn ni'n cael gwerth egni positif gan ei fod yn cael ei amsugno o'r amgylchedd. So, nid oes angen i alw enghreifftiau o adweithiau endothermic i gof, ond mae hon yn dod o'r manylau, mae angen iddy'n gwybod bod adweithiau hylosgi a niwtraleiddio yn exothermic. So os ni'n cael unrhyw beth yn llosgi, enghraifft, CH4 plus O2, okay? Wrth hylosgi, ni'n llosgi mewn oxygen i ffurfio CO2 plus H2O. Okay? Beth byddwn ni'n gwneud fan hyn, jyst i cydbwyso beth sydd ni, fyddwn ni'n gwneud e fel yna. Mae hwnna'n adwaith hylosgi, a hefyd byddwn ni'n gwneud yr uned ar asidau basau a halwynau, ble byddwn ni adwaith niwtraleiddio, enghraifft, acid hydrochloric, sodium hydroxide i ffurfio sodium chloride a dŵr, bydd hon yn adwaith exothermic. A cofiwch, exothermic, exit, gres, hwnna'n meddwl egni yn dod allan, felly mae'r gres yn cynyddu. So, crynodau bach fan hyn. Okay? A os ydych chi'n moyn, gallwch chi cymryd llun o hon ar eich ffonau symudol chi, efallai byddai'n helpu chi rhywfaint gyda'r cwestiynau sydd yn dod. So, exothermic, tymerydd yn codi, egni'n cael ei ryddhau yn amgylchedd, egni'n cael ei ryddhau wrth creu'r bondiau newydd yn uwch na'r egni sydd angen i torri'r holl bondiau, a newid egni negatif. So, bydde llun fan hyn yn edrych fel egni'n mynd mewn fel yna, a mae mwy o egni yn dod allan. Draw fan hyn, byddai'n egni actifadu, ond llai o egni'n dod allan. Felly mae'r gwerth fan hyn yn negatif, mae'r gwerth fan hyn yn positif. So, gwerwch llun os angen, cyn i symud ymlaen i'r cwestiynau. So, cwpl o enghreifftiau fan hyn. Okay, so, mae'n gofyn i chi i llunio proffil egni ar gyfer adwaith exothermic ac endothermic, gan labelu o'r adweithyddion, y cynhyrchion, yr egni actifadu fel EA, a newid egni cyflawn o'r adwaith. Mae'n gallu gweld fan hyn, mae dyn ni'r symbol delta H, delta mewn gwyddoniaeth, okay, a mathematig yn cael ei defnyddio fel y newid. So, mae'n gallu gweld fan hyn, a H yw'r symbol ni'n defnyddio fan hyn ar gyfer enthalpy neu mewn termau syml egni. So, proffil egni ar gyfer adwaith exothermic ac endothermic gan labelu'r holl pethau yma. I ddim yn rhoi munud bach i chi wneud hwnna cyn i ni symud ymlaen. Bant â chi. Cofiwch amdano exothermic, so exit, so mwy o egni yn cael ei colli, so beth bydd y gwerth ar y ddiwedd, ac felly beth bydd yn edrych fel. Cofiwch bod egni actifadu, isafswm egni sydd angen i cychwyn adwaith, so bydd angen labelu hwnna.
Rhoi 30 eiliad bach arall I chi. OK, so os chi heb gorffen nawr, chi'n gwylio'r recordiad, chi'n gallu gwasgu pause, a wedyn gwasgu play pryd chi'n barod mynd dros yr atebion, ond i'r rai sydd yn gwylio hwn yn fyw, gan I weld sut ych chi wedi wneud. So, adwaith exothermic, egni yn dechrau ni isel, mae rhaid rhoi egni mewn, a wedyn, mwy o egni'n cael ei colli. So, ni mae'n labelu hon, adweithyddion ar y dechrau, cynhyrchion ar y diwedd. Okay. Yr egni actifadu yw'r isaf cemegni, sydd angen mynd lan, so fi roi EA fan hyn. A wedyn, a newid so fi roi llinell dotio ar draws fan hyn, a newid egni cyfan ar gyfer adwaith fan hyn, fe'n labelu hon delta H, a fyddai'n dweud bod delta H yn yr achos yma yn gwerth negatif. Gyda'r adwaith endothermic, mae'r egni yn dechrau bant, mae angen rhoi egni actifadu mewn unwaith eto, ond y tro yma, mae fe'n gorffen bant ar lefel sy'n uwch na beth ni wedi dechrau gyda. So byddwch chi wedi cael adweithyddion fan hyn, cynhyrchion fan hyn, egni actifadu lan y top, ac felly byddwn rhoi delta H fan hyn, a byddwn nodi bod delta H yn yr achos yma yn gwerth positif. Da iawn os chi wedi cael reina yn gywir. OK, mae cynhyrchu ammonia yn adwaith exothermic. Ticiwch y blwch wrth ymyl y diagram proffil egni sy'n dangos adwaith exothermic. Fel yn dweud, mae'r proffilau egni yma yn bwysig iawn. Ni'n rhoi 20 eiliad. Chi edrych dros beth ni wedi gwneud yn barod. OK, gwasgwch pause os chi'n gwylio hon ar recordiad. OK, gan I mynd dros hon. So beth dalen ni wedi gweld? Dyma'r ateb cywir. OK, adwaith exothermic, achos mae'r newid egni yma yn negatif. Mae'r ail esiampl yn esiampl o adwaith endothermic. A mae'r un olaf fan hyn, os ni'n gweld, mae'r egni yn aros yr un peth trwy'r amser. Byddwn ni ddim yn gweld lot o adweithiau sydd yn actually diweddu lan yr un peth. Ac mae hon efallai yn esiampl o adwaith sydd heb cael digon o egni wedi rhoi mewn mwyn mynd ymlaen I ffurfio'r cynnyrch. So, ni wedi rhoi tymed bach o res mewn, ond oherwydd ni heb cyrraedd yr egni actifadu, mae'n actually dod nôl fan hyn, a byddwn ni adweithyddion ar y dechrau ac ar y diwedd. OK, bach o dadansoddi fan hyn nawr. OK, so mae tabl dangos canran cynnyrch yr ammonia o dan amodau gwasgedd a thymheredd gwahanol. Defnyddiwch wybodaeth yn y tabl I ateb rannau 1 a 2. So, gan gofyn byddai'n rhoi munud bach I chi wneud hon. Nodwch beth sydd wedi digwydd I cynnyrch yr ammonia wrth i'r tymheredd codi. So, mae'n cwestiynau mwy gyffredinol. Mae un gwneithurwyr yn gwneud y proses heiba ar 200 atmosffer a 450 gradd Celsius. Tanlinellwch y canran cynnyrch bras o ammonia sy'n cael ei ffurfio o dan yr amodau hyn. Okay, so byddwn ni'n disgwyl. So dyma ble maen nhw'n gallu clymu mewn cwestiynau am pethau adweithiau endothermic a exothermic gyda cwestiynau bach yn random, okay, ond yn profi eich dealltwriaeth chi o ymateb I data mewn tabl neu graff. So, 20 eiliad arall. OK, so, gan I mynd trwy hon, gwasgwch pause os chi'n gwylio hon fel recordiad, a play pryd chi'n barod I mynd dros yr atebion. Beth sy'n digwydd I cynnyrch ammonia wrth i'r tymheredd codi? Wel, ni'n gallu gweld fan hyn. Wrth i'r tymheredd codi fan hyn, beth sy'n digwydd I cynnyrch yr ammonia? Mae'r cynnyrch yn gostwng. Okay, ni'n gallu gweld cynnyrch ammonia mynd o 96 I 81 I 52 reit ar y gwaelod fan hyn. Okay? Mae un gweithurwyn yn gwneud y proses ar 200 atmosffer
a 450 gradd Celsius. So, ni'n edrych fan hyn, 200 fan hyn, a wedyn rhywbeth rhwng 400 a 500 fan hyn. So, 450, so fi'n meddwl, mae fe'n mynd i bod rhwng 40 a 18 fan hyn. Wel, bydde ddim yn 40, achos bydd yna yr un peth gyda tymheredd y 400. Byddwn ni'n disgwyl, bydde ddim yn 58, achos mae hwnna'n uwch. Bydde ddim mor isel a 10, achos bydd rhywbeth fel 10% cynnyrch, efallai rhywbeth ar 600 gradd Celsius, so 30 yw'r ateb cywir fan hyn. Da iawn unwaith eto, os chi'n cael hynna yn gywir. So, cyfrifo newidiadau egni. So, ni wedi mynd trwy 3 allan o 4 o'r datganiadau yn y manyleb fan hyn. Dyma'r un olaf, okay? So, tyma bach fwy tricky ble bydd angen cyfrifiannell arnoch chi mwyn wneud y cwestiynau. So, dyma adwaith creu ammonia. So, 3H2 plus N2 yn mynd i 2NH3. Mwyn creu cynnyrch, sef ammonia, mae angen torri bondiau rhwng hydrogen a nitrogen. I torri bondiau mae angen egni. Mae creu bondiau yn ryddhau egni. Y gwahaniaeth rhwng yr egni sydd angen i torri bondiau a'r egni sydd yn cael ei ryddhau pan fydd bondiau newydd yn cael ei ffurfio sy'n penderfynu a'r adwaith yn un endothermic neu exothermic. A fi mae'n dod nôl i'r profil egni yma, so cynnyrth yr adwaith a'r egni yma. So, os ni'n gallu gweld y gwahaniaeth rhwng faint o egni sydd angen rhoi mewn a faint o egni sy'n cael ei ryddhau, byddwn ni'n gallu cyfrifo os mae hon yn gwerth. Os mae delta H fan hyn yn gwerth negatif, sef y newid yn yr adwaith, byddwn ni'n dweud bod e'n adwaith exothermic fel yr esiampl yna, neu os mae'r profil yn mynd lan ac yn diweddu lan fan hyn, a mae delta H yn positif, mae fe'n adwaith endothermic. So dyma un yr esiampl o'r cwestiwn diwetha. So, hydrogen plus nitrogen yn mynd i ffurfio ammonia. Okay? So mae dynnu. Mae Valid yn dweud 3H2 plus N2 yn ffurfio 2NH3. So, mwyn torri'r bondiau, ar dechrau'r adwaith, mae angen torri'r bond hon, a'r nitrogen i nitrogen. So, mwyn torri'r holl bondiau, mae angen rhoi y swm yma o egni mewn i wneud hynny. A wedyn, mae hon wedyn yn ryddhau egni wrthi y bond yma, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, mae 6 bond nitrogen i hydrogen yn ffurfio. So, 386, mae'n rhoi gwerth i ni. So, mae egni'r adwaith, yn gyfan gwbl, yw'r egni torri bondiau minus ffurfio bondiau. So, yn yr esiampl yma, 2252 minus 2328. So, gen i wneud profil egni unwaith eto ar yr ochr. So, mae'n meddwl, ar y dechrau, mae angen rhoi 2252 kilojoule ar gyfer pob mol o egni mewn i torri'r bondiau. Ond, wrth i'r bondiau newydd cael ei ryddhau, mae mwy. Okay? So 2328, mae fe'n actually mynd lawr 2328 kilojoule per mol. So mae'n gwahaniaeth mwy fan hyn, so mae'n mynd yn actually yn is na beth o'n i ar y dechrau, so mae dynnu'r cynnyrch fan hyn, yr adweithyddion. So oherwydd ni wedi mynd lawr fan hyn, mae hwn yn gwerth negatif, ac felly mae'n adwaith exothermic. Okay? Mae'r egni sy'n cael ei ryddhau yn rhif negatif. So, pwysig fan hyn, okay? Gwasgwch screenshot neu cymerwch llun ar eich ffôn chi, mae hwn yn bwysig iawn fan hyn. Newid egni adwaith yw egni torri bondiau minus egni creu bondiau. Okay? Os mae'n gwerth yn negatif, mae'n adwaith exothermic. Os mae'n positif, mae'n adwaith endothermic. Okay, so dyma enghraifft arall fan hyn. Okay? So mae'r adwaith fan hyn, mae hydrogen bromid yn dadalfennu i ffurfio hydrogen a bromin yn ôl yr hyfaliad yma. So 2 lot o HBr yn mynd i HEH plus Br i Br. Ni'n gallu gweld fan hyn, yr egni sydd angen i torri neu creu pob bond. Bydd y gwerthydd yma'n cael ei roi i chi mewn unrhyw cwestiwn. So mae'n dweud fan hyn, mwyn torri'r bondiau draw fan hyn, mae angen 2 lot o HBr. Wel, gwerth hwnna yw 366. So 2 lot o 366 yw 732. Yr egni allan wedyn yw, wel, ni'n creu HEH, sydd 436, fel fan hyn, plus Br i Br, 193. So, yr egni sy'n cael ei ryddhau yw 629. So, ni'n neud, yr egni ni wedi rhoi mewn i torri'r bondiau, minus yr egni allan yn rhoi gwerth positif i ni.
Achos mae'n gwerth positif, mae'n yn tebyg iawn i rhywbeth fel hyn. So mae'n gwerth positif oherwydd yr egni actifadu yw 732. Yr egni sydd wedi dod allan yw 629. Okay. Felly mae fe'n adwaith endothermic. Byddai'n tymheredd yn gostwng. Okay. Byddai'n cymryd yr egni mewn o'r amgylchedd. Enghraifft unwaith eto. So fan hyn, H2 plus Cl2 yn mynd i dau lot o HCl. Y tro yma, yr egni sydd angen rhoi mewn, mae angen torri'r bond HEH a Cl i Cl, sef 436 plus 243, 679. A'r egni sydd dod allan wedyn yw dau lot o HECl, sef 432, 864. Mae'r newid o'r egni fan hyn i mewn, tynnu i allan 679 minus 864 minus 185. Felly mae'n adwaith exothermic. So, cwbl o cwestiynau i chi wneud nawr, okay? A mae nifer o esiamplau fan hyn, fi ddim yn siŵr os bydd digon o amser ni'n mynd trwy pob un. Byddai'n gwneud yn siŵr bod rhain ar gael i unrhyw un sydd yn gwylio hon fel recordiad, okay? Gyda'r atebion dyn nhw ar y pryd. So, gan i wneud fan hyn, mae methan, nwy naturiol, hefyd i'w gael mewn olew crai. Pan fydd e'n llosgi mewn aer, mae'r adwaith canlynol yn digwydd. So, CH4 plus 2 lot o O2, yn mynd i CO2 plus 2H2O. Mae fe'n bwysig iawn fan hyn, mae fe'n rhoi i ni beth mae hon yn edrych fel bondiau. Mae'r tabl isod yn dangos y symiau cymharol egni sydd angen i torri'r bondiau yn yr adwaith uchod. So, mwyn torri CEH, mae'n 413, O double bond O yw 498, C double bond O yw 805, a HEO yw 464. Defnyddiwch y gwerthoedd ei gyfrifo'r egni cymharol sydd angen i torri'r holl bondiau. So, yn dechrau da, faint o egni sydd angen i torri y bondiau yn yr adweithyddion. Ran 2, faint o egni sy'n cael ei ryddhau pan gaiff y bondiau yn y cynhyrchion ffurfio. So, yr ail ran y cwestiwn, so byddai'n helpu chi mas fan hyn. Dyma ran 1 y cwestiwn. Dyma ran 2 y cwestiwn. A wedyn mae ran 3, neu ran 2 lawr y gwaelod fan hyn, yn gofyn i chi cyfrifo'r newid egni cyflawn ar gyfer yr adwaith. Okay, defnyddiwch eich ateb i nodi ar yr adwaith yn exothermic neu'n endothermic. Fi mynd i roi 3, 4, 5 munud efallai i chi wneud hon. Okay? Defnyddiwch y gwerthoedd mae fe'n rhoi i chi yn y tabl lawr y gwaelod mwyn cyfrifo rhain. Okay. Mae fe'n werth fan hyn wrth i chi wneud rhain i edrych ar y lluniau sydd da ni, i gweld ble mae'r llinellau, so i ddechrau da, sawl bond carbon i hydrogen sydd da ni fan hyn. Sawl bond oxygen, double bond oxygen sydd angen i ni torri. Am yr ail cwestiwn, sawl bond carbon, double bond oxygen i ni'n creu, a sawl oxygen i hydrogen i ni'n creu. Cofiwch defnyddio'ch cyfrifiannell fan hyn. 6 marc ar gael. Os bydd hon mewn aroliad dwyradd, bydd hon yn werth 10% o'r holl papur, jyst am y cwestiwn yma. Uned bach, os ydych chi'n ymarfer, chi'n gallu gwneud yn dda iawn. Dwi'n rhoi munud bach arall i chi.
Okay. Fe fi'n gofyn nawr, os chi yn gwylio hon fel recordiad a chi heb gorffen, chi eisiau tymau bach mwy o amser, rhowch pause ar y fideo a wedyn gwasgwch play pryd chi'n barod i fynd dros yr atebion. Okay, gan i edrych ar hon te. So, i ddechrau da. Yn yr adweithyddion, draw yr ochr yma, mae dy fi 4 bond carbon i hydrogen a 2 oxygen, double bond i oxygen. So, ni gallai cyfri 1, 2, 3, 4 bond sydd dy fi fan hyn. Okay? Mae 4 bond carbon i hydrogen sydd angen torri a 1, 2 bond oxygen i oxygen. So 4 lot o 413, lawr y gwaelod ni'n cael hon, plus 2 lot o 498. Okay? I ni'n adio rhain lan, so mae angen 1822 kilojoule ar gyfer pob mol fan hyn o sylwedd mwyn torri'r holl bondiau. Okay? O'r ail ran fan hyn, yr egni sy'n cael ei rhyddhau gaeth y bondiau i cynhyrchu ei ffurfio. Wel, yn yr ail ran, mae dyn ni 2 bond carbon i oxygen, so 1 bond carbon, double bond oxygen a'r bond arall, a 4 lot o OH. Okay, so mae oxygen i hydrogen fan hyn, oxygen i hydrogen, oxygen i hydrogen, oxygen i hydrogen fan hyn. So ni'n adio lan y gwerthoedd fan hyn, 2 lot o 805 plus 4 lot o 464. Ni'n cael y gwerthoedd yma o'r tabl yn hafel i 3466. Yr ail ran i'r cwestiwn wedyn, ni'n goffi dweud, yr egni sydd angen i torri bondiau minus yr egni sy'n cael ei ryddhau, a'n rhoi gwerth fan hyn 1822 minus 3466 yn hafel i gwerth negatif 1644. Rhaid i'r adwaith fod yn exothermic gan fod newid egni'r adwaith yn rhif negatif. Os chi'n gallu gweld fan hyn, mae hwn yn enghraifft o nwy naturiol yn llosgi, so enghraifft o adwaith hylosgiad fan hyn. So dyna un o'r siampau sydd angen chi wybod bod adweithiau hylosgiad yn exothermic. Okay, gan i mynd i'r cwestiwn nesaf. Mae'r ammonia yn cael ei cynhyrchu o nitrogen a hydrogen a nitrogen yn y broses heibio. Mae'r hyfaliad yn dangos y bondiau sydd yn cael ei torri a'r bondiau sydd yn cael ei ffurfio pan mae ammonia yn cael ei cynhyrchu. Mae'r egnion bondiau perthnasol i gweld yn y tabl. Cyfrifo cyfanswm yr egni sydd angen i torri'r holl bondiau yn y moleciwl a hydrogen a nitrogen. So mae hyn wedi gwahanu fel y cwestiwn diwethaf. Yr ail ran, cyfrifo cyfanswm yr egni sydd angen ryddhau pryd o'r holl bondiau yn y moleciwl a ammonia yn cael ei ffurfio. A wedyn, defnyddiwch eich atebion i ran 1 a 2 i cyfrifo'r newid egni cyflawn. Cymerwch eich amser, edrychwch ar y nifer o bondiau sydd angen i torri. Cyfrifwch beth yw cyfanswm yr eina. Ail ran, cyfrifwch cyfanswm yr egni o torri'r bondiau, sawl bond nitrogen i hydrogen sydd dynnu yn yr ail ran. A wedyn, defnyddiwch yr atebion i'r eina i cyfrifo'r newid egni cyflawn. Unwaith eto, 5 marc fan hyn, bron 10% o'r papur os chi'n ei dwyradd. Mae'n trifflig, bydd e just llai na, bydd e'n 7.5% fi'n credu. So, cwbl o munudau, chi'n fynd dros hon. Defnyddiwch eich cyfrifiannau. Ar gyfer 2 marc, mae fe'n bwysig i efallai roi'r swm mewn dwywaith, jyst i wirio bod chi wedi cael yr ateb cywir. A byddai'n holl bwysig fy ni dangos eich holl gweithio allan. Os chi'n gwneud camsyniad bach ar cyfrifiannau, a chi'n rhoi'r ateb yn anghywir lawr y gwaelod fan hyn, byddwch chi'n cael 0 marc. Ond os chi wedi dangos y gweithio allan, efallai bydd modd i chi cael 1 marc allan o 2. Hyd yn oed os mae'r ateb chi yn anghywir. Cwbl o munudau arall.
Munud bach olaf. OK, ga i weld fan hyn. Os ych chi yn gwylio hon fel fideo unwaith eto, gwasgwch pause os ych chi'n mynd bach mwy o amser, a wedyn gwasgwch play i mynd dros yr atebion. Gobeithio'r pobl sydd yn gwylio hon yn fyw wedi cael digon o amser i wneud hon hefyd. Gan i mynd dros yr atebion. So, yn rhan cyntaf y cwestiwn, mae dyn ni 3 bond hydrogen i hydrogen a 1 bond nitrogen. Bond treble yw hon, okay, so nitrogen i nitrogen. So mae'n 3 lot o 436 plus 945 yn rhoi gwerth 2253 i ni. Os chi'n cael 2253, chi'n cael 2 yn automatic. Os ydych chi wedi dangos y gwaith cyfrifo, chi'n cael 1 marc. Okay, fel ni'n dweud, newch yn siŵr bod chi'n ysgrifennu beth chi'n meddwl lawr ar fel ateb. Os na, a chi wedi gwneud camsyniad bach, just slip ar y cyfrifiannau, byddwch chi'n gallu colli 2 marc. Ar y diwedd wedyn, mae dyn ni 6 bond nitrogen i hydrogen, so un fan hyn. Oh, sorry, dwi'n mynd nôl. Mae wedi mynd bant o'r pen i fi. Okay, so mae dyn ni 1, 2, 3 bond nitrogen i hydrogen, 4, 5, 6. So gwerth fan hyn, 2346. Okay, ar gyfer y rhan olaf, newid egni cyflawn, 2253 minus 2346 yn gwerth minus 93 i ni fan hyn. Okay? Ar y deg, maen nhw'n rhoi 2 marc ar gyfer y marc hon. So 1 ar gyfer rhoi 93 a 1 ar gyfer rhoi gwerth negatif. Gall hon wedyn ymestyn ymlaen i ran 4 a gofyn pa fath o adwaith yw hon. A byddwn ni'n gallu nodi, mae hon yn adwaith exothermig. Pam? Oherwydd mae'r gwerth yn negatif. Gallai fe gofyn mewn rhan 5, lluniwch profil egni ar gyfer yr adwaith yma. Okay? Os ydych chi'n gwybod bod yn adwaith exothermig, lan i ddechrau a wedyn lawr. Gallai fe gofyn i chi unwaith eto, labelu'r egni actifadu, labelu beth yw newid cyflawn yr adwaith fan hyn. Okay? Fi'n gallu clymu lot o gwahanol pethau mewn i'r un fath o gwestiwn. Mae hon hefyd yn gallu clymu mewn gyda'r uned cyntaf bondio ym mlwyddyn 11. Wrth edrych ar y bondio sydd yn ni fel fan hyn, hydrogen a nitrogen. Okay, dylwn ni wybod bod rhain yn anfetelau yn bondio, so mae hon yn bondio covalent. So gallai fe clymu fe mewn gyda'r ran hwnna o'r cwrs hefyd. Okay? A beth ni'n gweld fan hyn, mae bond sengl covalent rhwng y hydrogen, okay? A bond treble covalent rhwng y nitrogen a nitrogen. A dyna pam mae angen mwy o egni i torri'r bond rhwng nitrogen a nitrogen, achos mae'n rannu mwy o electronau, bydd angen mwy o egni achos mae'r bonda yn gryfach nag un sengl. OK, cwestiwn nesaf. Mae hon yn cwestiwn eitha mawr fan hyn, so dwi ddim yn rannu fel lan fel y 2 cwestiwn olaf. Mae'n dweud dyma'r hyfaliad ar gyfer y dwytho asid methanoig. Defnyddiwch y tabl o enthalpiau bond i ddarganfod y newid enthalpi ar gyfer yr adwaith hon. Dwi'n credu yn anffodus yn ni'n rhedeg allan o amser, so be byddai'n neud fan hyn nawr yw byddai'n symud ymlaen trwy'r sleidiau yn y pwynt pŵer, fel bod dych chi yr atebion yn barod. So, os ydych chi'n gwylio hon nôl, gallwch chi actually gasgu pause yn barod cyn symud ymlaen a ceisio wneud y cwestiwn, cyn symud ymlaen i edrych ar yr atebion, i gwirio eich atebion. So, fan hyn mae fe'n gofyn i chi wneud pob peth ni wedi wneud yn y cwestiwn diwethaf mewn un. Okay, so gwasgwch pause fan hyn. A play pryd ydych chi'n barod mynd dros yr ateb. Okay, egni torri bondiau yn cael ei roi fan hyn gyda y gwahanol fathau o bondiau sydd da ni i torri. Yr egni sydd angen i creu bondiau newydd fan hyn yn cael ei roi gyda'r niferoedd sydd da ni. A wedyn, mae newid egni'r adwaith yn un exothermic fan hyn minus 135 kJ per mol. Enghraifft o cwestiwn uwch fan hyn nawr. Mae fe gofyn i ni y tro yma yn hytrach na dweud i ni beth yw sym i torri'r bondiau, beth yw sym i creu. Mae fe'n dweud bod egni'r bond S double bond O yw 523.
Cyfanswm yr egni sydd angen torri'r bondiau yn yr adweithyddion yw 2.587. Mae'n torri'r holl bondiau fan hyn ar y dechrau. Mae fe'n 2.587. Beth yw'r egni sydd angen i torri bond O i O? So mae'n chi ail trefnu'r hyfaliad rownd tymau bach. Okay, fan hyn, 2.87 minus 4 lot o SOO. So beth sydd ni? A bydd hwnna'n rhoi gwerth i ni ar gyfer oxygen i oxygen. Mae'n gofyn i ni y newid egni cyflawn ar gyfer yr adwaith a cwblhau'r proffil egni ar gyfer yr adwaith. Gwasgwch pause unwaith eto. Pryd chi'n barod, byddai'n mynd dros yr atebion. A dyma'r atebion fan hyn, os chi'n gweld, ni wedi cyfrifo gwerthoedd bond fel that. A newid egni cyflawn, adweithyddion minus y cynnyrch. A bydd y proffil egni ar gyfer yr adwaith yma, gan bod yn un exothermic, bydd yn mynd lan a wedyn dod lawr ar y diwedd mwyn cwblhau. Yn gobeithio bod chi wedi dysgu rhywfaint yn yr uned yma. Mynd nôl i'r sleid cyntaf. So am Adweithiau Cemegol ac egni, edrychwch dros y manyleb fan hyn, a'r sylwadau yn y manyleb. So beth sy'n disgwyliedig i chi wybod ar gyfer unrhyw cwestiwn mewn arholiad. Diolch yn fawr, a byddai'n gweld chi wythnos nesaf.